Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí úspěšný slovenský reprezentant v klasické kulturistice Michal Zaukolec. Ahoj. Ahoj. Michale, jak se ti líbí vnitře dneska? Páči se mi to aj miesto usporiadania, takže veľmi dobré. Ty tu si asi jak jako fanoušek, tak i pracovně. Pochlup se, jaké tady máte svěřenkyně. Moja priateľka tu má 5 zvierenky a zatiaľ všetky postupili do finále. Je tu sice veľa kategórií, ale tak užívam si to tu. Když má tvoje přítelkyně před soutěží 5 závodnic, jaký je to doma frmol? Stíháte to všechno? No, je to riadny frmol, lebo frajerka je vlastne stále na počítači, rieši prípravy s každou osobne, takže toho osobného času je veľmi málo. Předpokládám, že ty sa podobne venuješ i kulturistům, je to tak? Áno, áno, teraz pripravujem jedného pretekára na jar, juniora, a na jeseň pôjdu traja. Jaká je tvoje budoucnost soutěžní? Můžeš už teďka něco prozradit našim divákům? Tak momentálně mám pauzu, ale moju soutěžnou budoucnost vidím zřejmě v MPC. Chcel by som nastúpiť v kategorii Classic Physique a kedy to bude, tak to s presnosťou neviem povedať, ale myslím si, že tak najskôr rok 2019 jeseň. Proč se ti zamluvá kategorie Classic Physique? Je to estetická kategória, veľmi sa mi to páči. Pre mňa mám tam limit ešte 5 kg naviac, ako som mal oproti poslednej súťažnej sezóne, takže je to pre mňa výzva urobiť tento progres. Když sa podíváš na súčasnú scénu Classic Physique, kdo sa ti tam nejvíc líbí a koho považuješ ako budúcnosť tej kategórie? Chris Bounstead, on teraz skončil druhý na Olympii, takže to je pre mňa taký najväčší vzor z tej kategórie. Můžeš zhodnotit tvoji loňskou sezonu, jak se tě vedlo, protože já vím, že byla velice úspěšná. Byl jsem spokojný s poslednou sezonou. Až na Arnold Classic, tam jsem velmi spokojný nebyl. A myslím si, že ani na jednej soutěži nebyla ta forma takovou, jakou by som si představoval, ale s výsledkami musím být spokojný. Víš, z jakého důvodu ta forma nebyla taková, jakou by si představoval? Byla to krátká dieta, nebo jste v přípravě udělali něco, co se nepovedlo a pak už to nešlo napravit? Myslím si, že ostalo tam ešte nejaký ten tuk naviac, takže príprava ani nebola krátka, ale myslím si, že som to skôr tak podcenil, takže mám sa čo ešte učiť a posúvať ďalej v tejto príprave. Dobře. Jak moc sa tešíš na pozování do Classic Physique, pretože to je úplne nieco iného než klasická kulturistika? Pravdu povedať, už skúšam tie pozy, ale necítim sa v tom ešte úplne doma. Takže aj v tomto smere sa musím posúvať. Ty ako trenér víš, že je dôležité trénovať i to pozování, takže vôbec o tebe nemám strach. Ďakujem za rozhovor a ať sa daří. Ďakujem aj ja. Majte sa pekne.